moo doolu, Dou Sanno muŋ ne ye a ke advisor ti to State House? A niŋ Barrow la connection loŋ. Bari niŋ wonte bii, Dou Sanno ɲanta tara la siiriŋ Yorubaolu la lepitaanoolu to. A be tubaabu bundaa la moolu ye. Niŋ tooɲaa be fo la, niŋ connection te duniyaa kono bii, Dou Sanno ɲanta ke la deputy political advisor ti le baŋ, hani a nte karanta duŋ ti. Londi jaŋ ne ŋa a kumoo fo a ye, a ko a be kuu bo la jee le. Hani bii, n maŋ kuu je Barrow ye miŋ bondi jee. Luŋo miŋ na Barrow be tambi la jaŋ, a be a bo dulaa, fo a taa dulaa, ntelu kiliŋ ne loota a ye manoo kaŋ. Kabiriŋ Barrow bota a la buŋo kono, fo a futata a be taa daamiŋ, ntelu doroŋ ne loota a ye jaŋ. A be muruŋ kaŋ, a loota n ɲe. A maŋ jii de, a ye a la veeroo jindi, n na diyaamu. Muŋ ne mu ali la problemoo ti? Ŋa ɲiŋ problemoo fo a ye, wo le mu ɲiŋ marsee ti. A ko n ɲe ko no problem. Niŋ n taata, n be Nagaal kumandi la niŋ i be kacca. Wo niŋ bii teemoo, wo mu tili kende jelu le ti? Niŋ saayaa niŋ baloo bi jee, moo jamaa faata a kono. Haa bii n maŋ feŋ moyi. Haa bii n maŋ feŋ moyi. Wo tuma ntelu be laa la le, minnu ka a fo n ɲe nuŋ ko Barrow ye a moyi le, a maŋ a daali ke ali la kuwo to. Anduŋ ali maŋ kuu je foloo, feɲinkoo le mu ɲiŋ ti de, dunoo maŋ naa foloo. Woto n be laa la wo le la le, parce que biriŋ i be a fo kaŋ n maŋ Barrow je, n maŋ laa. Wo tuma n na jeeriŋ koolaa, wo fanaŋ be taa kaŋ hani saayiŋ. N batu niŋ n na moolu be kacca la. Kacca luŋ jumaa? Hani saayiŋ n maŋ feŋ je noo. UDP-nkoolu le bi jee. Nte n maŋ boholoo soto, n maŋ pompoo soto. N ka jiyo bii n siiɲoolu miŋ ye, i bee be UDP le. Kabiriŋ i ko wii Barrow, i ye bundaalu soro, i ko n te jiyo bii la jee, koteŋ sinna nte. N ka jiyo yaayi le niŋ n lafita kuuroo la. N ka jiyo yaayi, comme niŋ saama n na dindiŋolu be kuuroo ke. Bii la n ka jiyo yaayi. Pour n sooma kamansa, n sooma n sa kuuroo ke noo. Jiyo n buka a soto. Barrow la karte fayoo kuwo la a tinna, nte foota wo jiyo la. So ŋa wo disappointment soto Barrow la kuwo la. Ɲiŋ marsee miŋ fanaŋ ɲanta ka a soto pour ka n na dimbaalu samba a la. UDP-nkoolu ka a fo n ɲe ko ali maŋ feŋ je foloo. N ko atelu le ye karte fayi Barrow ye. Ali maŋ feŋ je foloo. Fiɲinkoo le wo le je, dunoo maŋ naa foloo. So niŋ nte wo kuwo miira, ŋa naa je koteŋ n foota jiyo la niŋ n na dimbaayaalu, Barrow la karte fayi kuwo la. Wo le ka n nimisandi, a ka n niyo kuyaa. Nte karte kese 10 wo le bota n na buŋ kono. Ɲinnu bee ɲininkaa, hani mitinoo be muntoo la fo Banjul. Hani motoo maŋ naa Sallaji jaŋ, n ka taa Sukuta le. N ka n na dimbaalu bee samba, ŋa taa Sukuta. Niŋ a tara motoo taata, n ka n na own kodoo le bondi, ŋa n na dimbaalu bee paasi. Mitinoo be daa wo daa n ka attend, niŋ n na dimbaalu. N buka duŋ jaŋ suutoo 1 naŋ 2. Sometimes niŋ n naata motoo ye n dandi Sukuta, n ka town trip le taa ŋa duŋ Sallaji jaŋ. Nte ŋa wo ke le pour Barrow la kanunteeyaa kamma. Bari nte disappointment baa. Itelu ko UDP ko siŋ, ali ŋa siŋ a jiibee. Ŋa campaign, hani suutoo n ka wuli ŋa campaign. A maŋ ke kele bere ke soo la Sunday. Ŋa kumoo le fo i ye ko, niŋ Barrow winta marsoo be soto la. Anduŋ wo kumakaŋ, wo le ye a kene jamaa bulata n nooma. Wo kumakaŋ, wo le ye a kene because marsoo wo jaŋ, i ɲaa be nte la, n be waafuroo 4 years. Nte le ka wuli ŋa taa Serekunda, 5 o'clock. N ko i naa je le, because of siinoobaliyaa. 5 o'clock le n ka wuli n na buŋ kono, 6 ŋa finti ŋa taa marsoo kono la. Ŋa n duŋ ŋa samba naŋ, n buka a bee samba noo, n buka sala bee satisfy noo. So jamaa le be jee, i ka yaayi le, doolu be jee, i la tabiroo faŋ buka complete noo because of tabi feŋolu maŋ soto. So kabiriŋ n ko i ye ko saayiŋ niŋ Barrow ke be, ŋa Barrow winindi, marsoo be soto la. Wo daliiloo le ye a kene jamaa ye n maakoyi ka bula n nooma because of marsoo ɲiŋ. Bari n naata wo a je la wo koolaa, ntelu maŋ feŋ je fo nimisoo aniŋ bataa. Nimisata baake le Barrow la karte fayoo. Because i ka nte miŋ jete, ŋa problème baa soto ɲiŋ campaign la kuwo la. Niŋ siiɲoolu teema.